Living positively, living positive, living positively, living Molweni namkelekile kusenqoba Beat It inkqubo yakhe wonke ubani ophila kunye nochaphazelekayo intsholongwane kaGawulayo. Igama lam ndingunokubonga Yawa yaye ndiphila nentsholongwane kaGawulayo. Sonke siyazi ukuba ii-ARVs ziyamkhusela umntwana azalwe engenayo intsholongwane kaGawulayo. Ingaba la machiza ayakwazi ukumkhusela wonke ubani ukuba angayifumani i-HIV? Ingaba ukuthatha ipilisi enye ngelanga kungakukhusela ungayifumani i-HIV? Kwibali lethu lokuqala namhlanje siza kufunda ngendlela ii-ARVs ezisetyenziswa ngayo ukukhusela oomama abazithweleyo ukuba bangosuleli abantwana babo nge-HIV. Oku kubizwa i-PMTCT. Namhlanje sisebhongo lwethu eLady Fresh sizothetha noSisibusisiwe nomlingani wakhe uBhutbonisile bobabini baphila nentsholongwane kaGawulayo yaye basebenzisa ii-ARVs. Kulonyaka kupheleyo uSisibusi uye wazibona ekhulelwe yaye wabeleka umntwana we-HIV negative. Ngoku sizokwazi into kubana bayenze njani loo nto leyo. Ndizaze uba ndipreg ngo-2008 ngoMeyi, which is nani na 3 months ngoko. Ndaqalisa ke ikliniki ngo-August. Nyani ke ndayifumana i-AZT. Ndabe ndingumuntu otya i-Triticid 14 ne-Varapin. Ndazihlala ndizifuna ke mna ingaba ke ndizazidibanisa zonke ezipilisi. Bathi ugqirha nyani inene mandingayityi le AZT because I'm already kwi-ARVs. If I tell you the truth, we didn't plan the child. Yeah. It was a mistake. Yeah, from I cannot say from Kubusi. Yeah, yabakomi phazini. Yeah, but ke umntana wavela. Loluphi ke ngokuloyiko nathi nabanalo emveni koba yenzekile lempazamo yoba uSisibusi akhulelwe. Hey Zoe. Uloyiko nalo. Lempazamo yenzekile. I wonder i-CD4 count yakhe imenjani na. I-CD4 count yam yayi-CT 409 but yayiphezulu kuba ke at least i-CT4. But ke ngoku ndoyika into inye. Intsholongwane yam neyakhe azifani. Eyakhe mhlawumbi ngaba namandla kweyam ngenxa ke treatment zethu ezahlukeneyo. Le yakhe iqhele le equivalence yakhe eyam izawufika izodibana ne-Varapin mhlawumbi ifike ke ibe iyahlasela kum yayilolo kuloyiko lwam. Ngoku sisekomani sizothetha noDr Phinzi malunga nendlela zokukhusela umntwana ekubeni osuleleke intsholongwane xa umama okhulelweyo sele isebenzisa amachiza okuthomalalisa intsholongwane. Masingene ngaphakathi. Omama abakhulelweyo abanale ntsholongwane banako igqithisa kumasana awabo engekazalwa naxa seyizalwa ngamanye amaxesha naxa seyizelwe. So i-PMTCT ke sindlela ngendlela esithi sizisebenzise ukuba sizame ukukhusela usana olungekazalwa uba lusuleleke kwintsholongwane. Kwi-single dose nevirapin amathuba okuba umntana asuleleke noxa ebeyisebenzisile it's about 12%. Kukho intlobo ekuthiwa yi-dual therapy. Leyo siyayazi i-rate of transmission yayo ba it's 1.1%. Ibe kufutshane ke ngoku ne-triple therapy esinganga wonke umuntu angafumana yona xa ekhulelwe kuba yona isebenza ngcono kunazo zonke ezinye ezike zatraywa ngaphambili. I-rate of transmission yayo ingaphansi kwe-1%.